Ndakora gukwa ndongimona aria ngimeciana muno. Nura utwire mtoto. Mutumia endagia marigo ndamera atiriri ndenda marigo methe Makuruga? Makurindo no nyendere memethe. Ndina ageni ndinao magakorera marigo memeru wega muno aho mamwe magukima njai. Aranyendere marigo wega muno. No ndakora atiriri muthenya ati wa ageni gukinya ri guthi kuhutia marigo uguo ri ndari gwate kada hutia marigo matare moi niki marigo ri ndira marutania mothe naja toiga atiriri marigo maya ri tondu ageni maroka jume no muthi Thursday kai mwathanire marigo manike kale ma mutu ndiga ndambe ndimauteja ndimanike ndoke ndimacokethi kuige hino ko no mekomeruga haya na ndina mahuta to no matinda guthogwo matinda guthogwo marigo makwa ri nini ucio Duma rotini hedo na ageni ri nigatha makime jahina mama makire na ageni hedo no kuna ageni ri guthi kuhutia marigo ri kai mwathani mometa tabara niki gutuma mutumia ucio agwike uguo ndakwa ngai mwathani andikire ta mwana biu ndamenya atiriri tondu ageni magikinyire na no maka ndahikimwo na ageni maria marigo meru ri komba kuguthukira mangi manaru makuhuthika hindi iyo njoka mama ngindi mucokerie akunebia tikiriria we na ore tu ndoranyitwa kurathia na mbere Nuri ndikimenya ho wa marigo Nika ndako yoro haya ndathie ndamira atiriri uranyendire marigo mahana ramikoma aja marigo mau ona ni tauni mamadrendia ona meruhete maku nginya guthuka niguo araragia ndamira atiriri mundu uyu marigo maku ni megutuma tutindikane nawe ndokeri besa cia kuguthia ndakunengera marigo mako aja ndacokagia kindu ndaguri marigo tondu ni mega Okodi ko ndamenyera gwika na makabanga maheng'ombe kana mburi aya ke kwaria ng'ara na ndamurika mundu ko kwaria goni ndakora atiriri ndatige ndamwikire marigo make hau na ndamura nigutangatha gicagi kigima mundu agikagia na iruga kana ende marigo kana ki ndakanagure marigo hau na njuge marigo mau make ona ni makuiyo wira ndugu ngwira nduginya marigo mau make ndagiria nduri endagia ndu marigo makuiyo na ti make makurinda ni muici arafu twatiganirire uguo mundu akagini kwendea kindu kina wigirithiki ikwenda kindu ya kuria tiguo